Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngwipyaw kabu gara ai, Tsanlun lap nhtoi masat laban rai u ga, dai ni kalang mi bai Karai Kasang chyeju majaw, Tsanlun lap nhtoi masat laban hte dai ni anhte du shang wa lu saga ai re. Tsanlun lap laban hpe Hkristan ni a masat nhtoi langai hku AD 300 ten kaw na, Yerusalem nawku hpung kaw na galaw hpang wa ai re lam hpe chye lu ai hku re. Ndai bat laban hpe Hosana laban ngu na mu shamying ma ai re. Ya dai ni mungkan shara shagu, nawku hpung shagu ngu na, law malawng nawku hpung gaw Tsanlun lap nhtoi masat laban hpe galaw shajang nga mali ai re. Ndai zawn na, Tsanlun lap nhtoi masat laban nawku lamang hpe tinang htap htuk manu ai hku nna, tinang a nawku program kaw jai lang na galaw lam hpe mu mu lu ai hku re. Ya ndai Hosana ngu ai hpe e, ga shaka dingsa hta gaw, hkawhkam ni majan gasat dang nna, tinang a mare buga nawku htingnu de wa ai shaloi, mare masha ni law law gaw, jawm shakawn shagrau ai ga rai nga ai. Ya Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 21 daw kaji 9 hta e hti yu ai shaloi, Hosana a lam hpe mu lu nga ai. Daw kaji 9 hpe hti yu ga. Shi a shawng e sa wa ai hte, hpang de hkan nang ai masha wunawng wuwa ni gaw jahtau ma ai rai nna, Dawi a kasha Hosana rai nga u ga, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law, tsaw htum ai shara e Hosana rai nga u ga, nga ma ai. Ya ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi a sasana magam bungli hpang jahtum daw de du wa sai lam rai nga ai. Shaloi ndai Madu Yesu Hkristu hpe gaw Yerusalem de shang wa ai, i, mare chyinghka ngu na kaw ai, masha wunawng wuwa gaw shi hpe manu mana hkap shagrau ai, hkawhkam ni majan gasat na dang wa ai, shaloi na zawn hkawhkam langai hku hkap tau la ma ai. Dai ahkying aten hta, dai shaloi hta e Yerusalem kaw Shalai wa poi mu, wa ang ai aten mu rai nga ai. Dai majaw masha wunawng wuwa gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkap shakawn shagrau ai, i, jahtau ai. Dawi a kasha gaw Hosana rai nga u ga, Madu a mying ningsang hte du sa wa gaw a nga ai law, tsaw htum ai shara e Hosana rai nga u ga, nga nna, shi hpe hkap shakawn, shi hpe hkap shagrau rai na, i, bu hpun palawng hpun ai ni palawng nyep ya ni nyep, labu raw na nyep ya ni nyep, Tsanlun lap daw nyep ya ni nyep, namhtan lap daw nyep ya ni nyep rai na, shi hpe grai hkap shagrau ai. Ya dai ni anhte Myen mung kaw gaw Tsanlun hpun n nga ai majaw, Tsanlun lap hte htap htuk manu ai, shi hte loi wa bung ai, wa kai ai, a lap hpe daw nyep ai lam rai nga ai. Ya nkau mi gaw, anhte Myen mung kata kaw gaw, ma-un hpun lap hpe daw gala nna, kayawp na, nawku jawng sa wa ni hpe jahpai dat, namhtan hpun lap ni e, lakung lakying ni daw la nna, ndai zawn na Tsanlun lap nhtoi masat hpe galaw na. Dai ni tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte mung ngwipyaw kabu gara ai Tsanlun lap nhtoi masat laban bai du wa ahkying aten hta, anhte ni mung myit yu na lam law law nga ai. Ya ndai Madu Yesu Hkristu hpe Hosana, Hosana nga na, hkap shagrau ai masha wunawng wuwa ni, gade n na yang, Yesu Hkristu hpe shagrau ai ni, jahpoi jahpyak ai ni tai mat wa. Oh, Yesu Hkristu a ntsa, sadi dung ai Petru ngu ai wa let, Madu Yesu e, ngai nang hpe makawp maga na chyin chyin rai nga nngai. I, na matu pyi ngai si gwi ai ngu ai Petru wa i, Madu Yesu e, ndai wa hpe kahtam dat ra sa na ni nga, ga htum n htum re hte, wa hkinjung agyi wa, dabe wa na rawt htam hprep jahkrat kau dat ya. Kai, shaloi gaw Yesu hpe rim ai masha ni du ai hte gaw, hprawng ayai mat wa, galaw ga du mat wa re mu n chye, labu tat ai ni tat, bu hpun palawng raw gun kabai kau da na hprawng mat wa ni hprawng mat wa. Yesu a ntsa hta sadi dung ai nga ni, shaloi Yesu a makau hta kadai mung n nga sai, hprawng ma sai, lagaw hkang she manai hkra, mahprawng ayai mat wa sai. Hosana, Hosana nga nna Yesu hpe shagrau ai ni, hpang jahtum ai, sat kau mu dai wa hpe, dai wa grai ladu lai hkawm ai, Nazaret kaw na masha wa rai nga le, Yawsep a kasha rai nga le, nga na, na an hkawm ai wa rai nga le, sat kau mu nga marawn ai masha mung, dai kaw law law lawm na re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Hkristan tai ai aprat na na rai sai. Dai ni anhte nawku jawng kaw mungga hkam la ai, Haleluya marawn ai, Amen marawn ai, dai ni kalang lang bai myit yu shaloi, Hkristu a ntsa hta anhte ni gaw sadi dung ai ni gaw rai nga ai kun ngu nna, dai ni anhte myit yu na lam law law nga ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni Yesu a hpang hkan ai wunawng wuwa masha law law nga ai. Hpang jahtum ai shi a makau hta kadai n nga mat wa, shi hpe Hosana nga marawn ai masha ni, shi hpe shakawn shagrau ai langai mi mung n nga mat wa, shi a ntsa sadi dung ai nhtu hte mawng na let, shi hpe makawp maga na nga ni yawng n mu mat wa, shi hpe du hkra bai nyet kau ai. Dai majaw dai ni, Tsanlun lap nhtoi masat laban du wa ahkying aten hta, anhte a makam masham hpe kalang mi bai myit yu sumru yu nna, anhte makam masham hpe kalang mi bai shagrak na aten mung rai nga mali ai re. Marku laika daw kaba 13 daw kaji 13 hta, nye a mying majaw masha nlang hte n dawng yawt ai nanhte hkrum na marit dai, jahtum du hkra shakut sharang ai wa chyawm gaw hkye la ai hkrum na ra ai, da. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai lam hta, maigan amyu ni anhte hpe yu kaji ai lam ni mu nga na, n dawng n yawt ai lam ni mu nga na, rai timung, myit hkum ru mu, jahtum du hkra shakut sharang ai wa chyawm gaw hkye hkrang la ai hkrum na re, da. Kalang na Bukta bada ni, nanhte Yesu gaw lasa si ai, shanhte gaw lasa si ai ha chye, bai hkrung rawt ai hpe shanhte n dum ai. Dai ni anhte gaw si du hpe awng dang ai, si ai hpe shawng awng ai, Yesu hpe lu da ni re majaw, dai ni shi hpe Hosana nga na, chyawm marawn ai ni, hpang shum ai langai mi mung shi hpang maga n tsap ai ni zawn anhte n tai ai sha, sadi dung ai ni anhte tai nga na grai ahkyak ai. Ya Yesu Hkristu hpe jawm sat na matu masha wunawng wa, shara mi hte htawt sa dalat, shara mi hte htawt sa dalat, hpang jahtum ai Pilat wa kaw du yang, Pilat wa gaw, ndai wa gaw grai hkrit hkam ai mara ngai n mu nngai, shi hpe laga lam hku sharin shaga na dat kau dat ga, ngu tsun yang, mung shawa masha ni pawt ai i, n mai ai, htawng kaw rawng dan da Baraba hpe mahtang dat dat mu, shi hpe sat kau mu, anhte yu n lu ai. Oh, Nazaret na masha rai nga le, mung ya tup an hkawm ai wa rai nga le, myihtoi amyu myu galaw wa, lamik kumla amyu myu galaw wa rai nga le nga, shi hpe e, myihtoi ni, laika ka ai sara ni, hkinjawng ni, shi hpe e, manawn masham galaw ai. Ya ndai Pilat ngu ai wa mu, shi gaw Yesu hpe shalawt dat na ahkaw ahkang shi kaw nga, shi kaw e langnat nga ai, hpyen masha nga ai, hpyen dap nga ai. Rai timung, mung shawa masha ni myit pyaw na matu, shi gaw Yesu Hkristu hpe lata kashin na ap kau ai. Mara lu ai, lu su jabu, lu su lu mai wa hpe, Baraba wa hpe dat dat ai. Gai, ndai Yesu Hkristu hpe ap kau ai marang e, shi a sai ngai kaw n du ga nga, ta kashin na Yesu hpe ap kau ai. Rai tim, ndai Pilat a lam hpe ngai bai sawk sagawn yu, laika hti yu ai shaloi gaw, shi mung manu mana, anu te yaw ga, manu mana hkum ting hpye a lam re, manggang kap ai ana hte si mat wa ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe shut ai mara, Karai Kasang hpe nyet ai mara, Karai Kasang hpe ap kau ai mara gaw, lata mi shin shin, hkum mi shin shin, lagaw mi shin shin, n-gup mi kru lu, n lawt nga ai, ngu hpe mu lu nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Karai Kasang a ntsa hta sadi n dung ai lam dai ni n mai galaw ai. Ya kalang lang anhte hpung masha ni hkye hkrang la ai lam gaw, sum ai n sum ai nga na grai dang rang ai. Ndai hkye hkrang la ai lam sum ai n sum ai gaw, anhte dang rang na, anhte bungli n re, ndai gaw Karai Kasang hte seng ai bungli she rai nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ni e law, si du hkra hkap la kamsham na ni e nga na, hpung up shara hte hka kaw e, kawa kasha chyoi pra ai mying san hte hka lu hkam la ngut nhtawm e, hpang daw hta Yesu hpe nyet kau nna, laga makam masham hte kayin mat wa ai rai yang chyawm e gaw, shi a hkye hkrang la lam gaw sum mai nna, shi gaw ngarai hkrat mai ai masha langai rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte tsan lun lap nhtoi masat laban du sai. Dai ni anhte nawku jawng sa ai, Karai Kasang mungga hkam la, amen hkam la, haleluya marawn ai ni, anhte rai nga, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ni, anhte rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang ntsa sadi dung na grai ahkyak ai law. Yaku laika daw kaba 1 daw kaji 12 hta agung ala hkrum yang shakut sharang ai wa gaw, a nga lu ai, kaning rai nme law, dingyik lu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang shi e tsawra ai ni hpe n dat da asak janmau gaw shi lu la na ru ai. Dai ni anhte agung alau hkrum yang, anhte shakut sharang ra ai, anhte a makam masham kaw na n mai htak mat ai. Anhte shakut sharang ai rai yang gaw, anhte gaw a lu ai ni re ai, da, kaning rai nme law, dinglik yu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai re ai majaw, shi n dat da asak janmau anhte hpe jaw na re, nga na tsun ai. Dai ni sadi dung ra ai. Ya, Communist mungdan langai mi kaw byin ai mabyin hpe tsun dan na, dai mungdan kaw Hkristan ni n mai nga, Hkristan ni nga jang yawng hkra hpe sat sharu ai, du gadoi nna sat sharu ai, gap sat na sat sharu ai rai nga. Lani mi na ahkying aten hta hpung masha ni hte hpung up a majaw nga ai Hkristan hpung masha ni hpe wa mu ai shaloi gaw, dai kaw na, asuya Communist up hkang mungdan masa rai nga, dai ni hpe rim majaw la nna, myi pat kau ya, lata hpe shingdu de gyit kaw nna, dai kaw hpu di di nna, ren di nna, dai kaw ai, tan tsi tawn da nga ma ai. Shaloi dai na hpyen du jaw bu kaba wa tsun ai gaw, gai, dai ni nanhte hpe anhte sat kau sa na re, rai timung, nanhte lawt lu na lam langai mi nanhte hpe jaw tawn da na. E, ngai gaw Hkristan makam masham kaw nna, dai ni bai gale wa na nngai. Yesu hpe kam shut kau ai majaw myit malai grai lu nngai. Dai majaw Yesu hpe n kamsham na ni ai, nanhte up hkang ai hku nna, nga na ni ai nga ni hpe shalawt dat na, Yesu hpe tsawra nngai, shi hpe kamsham na nngai, nga ni hpe yawng hkra hpe sat kau na, dan si tawn da ai. Lata la shangun ai, nampat langai, nang masha hpe, nang Yesu hpe kamsham na i? Kamsham yang sat kabai kau na, Yesu hpe n nyet jang shalawt dat na, nga shaloi dai wa, e, ngai Yesu hpe n nyet lu nngai, shi ngai hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta si hkam ai nye a hkye hkrang la Madu re. Dai majaw, n nyet lu ai nga hte lahtan na bung rap, gap sat kabai kau, hpang kalang nampat lahkawng na wa masha wa hpe mu bai san ai i, gai, nang Yesu hpe i kamsham, kamsham ai nga hte bung rap gap sat kau. Dai hku na gap hkrai gap sat wa, o, nampat 15, 16, 17, gai, nang Yesu Hkristu hpe i kamsham, kamsham ai, bung gap sat kau. Nang Yesu hpe i kamsham, kamsham, bung nga gap sat kau. Nang Yesu hpe kamsham, kamsham nga hte du gadoi sat kabai kau. Hpang jahtum hpung up sara wa sha ngam ai da yaw. Hpung up sara wa sha ngam ai shaloi hpung up sara wa hpe san ai. Gai, nang Yesu Hkristu hpe i kamsham, kamsham jang gaw nang hpe sat kabai kau na, Yesu hpe nyet jang shalawt dat na nga shaloi hpung up sara wa, e, ngai hpe shalawt dat rit law, Yesu hpe hkap la kamsham kau ai majaw ngai shut mat ni ai, nye a mara kaba rai sai, ngai hpe shalawt dat rit nga hte, dai kaw nna hpyen du kaba wa shi a sanak kadun shaw la nna, dai hpung up sara hpe shi a sanak kadun sa jaw, ngai hpe gap sat kau u. Ndai masha langai mi kaw na, na shawng kaw du hkra gap sat ai masha langai hpra a wenyi hpe sat kau shagu sumsing lamu de na, ahpraw hpraw n rai yu ai na, wa woi la kau kau re hpe ngai mu ai. Dai majaw dai ni, ngai nanhte kamsham ai Yesu hpe ngai kamsham hkawt sai, nga na shi tsun ai. E, nang gaw Yesu hpe nyet ai masha re, hpung up galaw nga na nyet ai masha re nga di, shi hpe nyet tim galaw gap sat kau ai. Dai shani dai gaw Hkristan ni hpe sat zingri ai masha yawng hkra galai shai mat wa ai. Karai Kasang a ntsa hta sadi dung ai ni dai ni, anhte rai nga na grai ahkyak ai. Ni nawku hpung prat re, nawku hpung prat re hte maren, dai ni Hosana nhtoi masat laban, shing n rai, Tsanlun lap nhtoi masat laban du wa ahkying aten hta, Karai Kasang gawde tawn da ya ai tinang a nawku hpung makam hta ngang ngang kang kang tsap nga na, dai nawku hpung hpe tsawra na, dai nawku hpung hpe dang di ai made anhte madi shadaw nga na gaw, anhte gaw lit nga nga mali ai re. Ya dai ni, hpung masha nkau mi, nawku jawng kaw mungga grai hkam la ai, ndai sara wa a majaw ngai grai galai shai wa ai gaw nga, mungga grai chye na wa na shaman chyeju grai byin ai nga, dai nawku hpung hpe n yu ai, dai magam gun wa hpe n yu ai, ndai lam gaw n mai ai lam rai nga ai. Anhte hpung up sara ni, Karai Kasang magam gun ni, Karai Kasang a amu hpe gun ai hkinjawng amu bungli galaw nga ai ni gaw, kalang lang myit yu, wa kanu hte bung ai hku rai nga i? Wa kanu gaw, wa kasha 12 shangai jang, wa kasha ni hpe a chyu jaw jang, wa kanu gaw lasi she lasi mat wa, lasi she lasi mat wa. Wa kasha ni gaw hpum she hpum, hpum she hpum, hpum she hpum. Hpang jahtum e wa kanu hpe chyu jahka na tam sha hkawm mat wa, tam sha hkawm mat wa, yup tung yup hka ai she gale wa. Dai ni nawku jawng kaw hpung up sara wa mungga grai n-gun jaw ai, nanhte hpe lam grai lai woi wa, mungga a marang e galai shai wa, hpung magam gun ni hpe galoi n wa mada mara. Ndai lam gaw, Yesu hpe shingdu tawn kau ai ni, Yesu tawn da ai shi a hkinjawng magam bungli galaw wa hpe e, shingdu gin kau ai lam rai nga, ndai zawn dai ni anhte n mai galaw ai. Dai ni anhte hpung ni yin la ai ga shaka gaw lawm nga ai i? Gun wa hpe jaw lu jaw sha na hte, alu bang na ga ai, nga mahte maren dai ni, Karai Kasang gawde tawn da ya ai nawku hpung i, hpung up sara, tinang shi a mungga madat na galai shai wa, shi a lam woi awn ai gaw dai ni na na hkan sai. Dai tara hta dai ni anhte atsawm sha hkan na dai ni anhte jaw lu jaw sha lam gaw dai ni galaw ra. Ya nanhte hpung masha ni gaw hpum she hpum na shaman chyeju grai lu na nga mu nga mai, Karai Kasang a magam gun wa hpe shingdu gin kau ai lam, ndai n mai galaw nga ai. Ya Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 25 daw kaji 42, 43 kaw hti mayu ai shaloi mu nga ai i? Ngai kawsi yang nanhte ngai hpe sha na n jaw myit dai, hpang gara yang nanhte ngai hpe lu na n jaw myit dai. Ngai manam tai hkawm yang nanhte ngai hpe n daw myit dai, singgu krin rai jang, nanhte ngai hpe n jahpu n jahpun myit dai, machyi hkrum ai hte htawng rawng nga yang nanhte ngai hpe n yu lajang myit dai. Ya htawn mat wa mungga hte gaw hpa gaw n seng na re, rai timung dai ni, anhte Karai Kasang a magam gun ni hte ndai zawn na shingdu kayin kau ai lam gaw anhte n mai galaw nga ai. Jaw lu jaw sha ra jang, jaw lu jaw sha na, dai gaw grai ahkyak ai. Kalang lang hpung masha ni grai zen ai lu, grai zen ai lu. Sara nga na akying shangun sha, sara nga na akying shagrau, shagrau na dum ya ni nga, baw kahpret ya ni nga, baw gaw bat bau hte abyen ya ai zawn re, galaw ni nga. shara nga na agyin ging shangun sha. Nga pyaw ai ten hta, lu su nga mu nga mai hkam kaja ai ahkying aten hta Karai Kasang magam gun wa hpe n dum ai, malap shapyen kau ai. Machyi kaba hkrum wa jang, Sara e, akyu hpyi ya rit law, si wa na hkyen nga nngai law, nga. Oh, manu mana kasha ni machyi wa na kun, hpaga hkrat sum na kun? Manu mana si ai hkraw du wa jang she magam gun ni hpe dum ai. Ndai lam gaw n galaw ging ai lam re. Dai majaw dai ni Karai Kasang magam gun ngu ai ni gaw, kabu gara shiga hkaw tsun ai ni re majaw, kabu gara shiga hte kan bau lu ai ni re. Dai ni Karai Kasang a magam gun ngu ai ni gaw, shanhte galaw hte maren sha u ga, ya nga u loi hpe n-gup gyit na mam chyarang gaw n mai woi kabye ai. Mam woi kabye ai zawn, sha mu sha u ga, bungli mu galaw u ga, dai ni Karai Kasang magam gun ni mu dai rai nga, Karai Kasang a magam mu gun u ga, kabu gara shiga hte kan bau lu na rai nga hte bau u ga, dai ahkyak ai. Ya hpung masha langai mi, shi hpe lam woi ai sara, shi na na rai sai, shi a marang e galai shai wa, shi a marang e mungga grau chye na wa, shi hpe lam woi ai sara kaba wa hpe htam shi ai lu mun lahkawng bang ya, mani mana grau na gale wa shara re n chye, mungga kalang lahkawng lang madat la na, n-gun grai lu ai da lu, grai lu dum na, shi a htam shi ai lu, sen 60 jaw kau ai. Dai gaw ngai manawn na tsun ai n re, galaw ging ai wa hpe n galaw ai, n galaw ging ai wa hpe shara shut ai hku nna galaw ai. Shi hpe mung n jaw ai, n mai ai ngu n tsun ai n re, jaw mai ai. Rai tim, nang hpe na na woi awn sai sara, na shi a marang e nang mungga lu la wa ai, nang hpe woi awn ai na sara wa hpe shingdu tawn kau nna, ndai hku lata kashai nna galaw ai lam gaw, n kaja lam rai nga ai. Dai majaw dai ni, Tsanlun lap nhtoi masat laban du wa ahkying aten hta, Karai Kasang a ntsa sadi dung nna, Karai Kasang shi san tawn da ai Lewi wa, Karai Kasang magam gun wa, woi awn ai npu hta nga nna, madat mara nga nna, dai ni shakawn shagrau nga na hte, jaw lu jaw sha ang jang jaw lu jaw sha na, karum ang jang karum na, anhte grai ahkyak nga ai re. Ya kalang lang anhte sara ni, mungga htawn n nyam ai nga tsun ai ni grai nga. N nyam u, n nyam na sai le, i, dinghku bungli gaw galaw ai hte mungga hkyen na aten gaw, nkau mi gaw i sun hkaw na galaw sha hpung up mi nga. Anhte mara raw ya ra, mara n mai mu ai. Kaning rai tim, tinang a kanu nawku hpung, tinang sara re majaw, dai ni anhte chye tsawra ra ai re. Ya dai ni kalang lang anhte hpung sara ni mu, magam gun ai ni mu, grai pu ba grai myit daw na zawn ni law nga. Nanhte hpung masha ni mu, sara ni gaw galoi mu, pru pru shang shang rai mu, sara hkam kaja nga ni, ngwi pyaw nga ni, asin pye nga ni, san mu. Nanhte kalang lang dai hku n san ai hta n-ga nna, sara ni hpung hkan sat, "Halo, hkam kaja nga ni, sara e, tsi rung de na sat htaw sa yit, rau si wa hkyen ni da, bai. Kai, asin pye nga ni, sara e, hpaga sum ai law, kyu hpyi ya rit, nang naw hkoi ya rit da," nga nna mau na zawn nga i. Dai ni anhte ni gaw makam masham na zing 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 rai nna, sara hpa baw ra ta? I, galaw yan na, ndai madang de anhte sa ra ai. Karai Kasang magam gun ni hpe galaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe galaw ai lam rai nga. I, shakawn na yang shakawn u, grai ahkyak ai law, dai ni kalang lang hpung masha ni kaw nna hpung sara ni hpe pru pru shang shang rai galaw nna, sara asin pye nga ni, hkam kaja ma ni, ngu tsun yang, hpung sara ni n-gun grai lu ai, grai lu ai, grai lu ai. Ya nkau mi lai kaw mungga madat ai ni grai nga ai, masha 10000 hku na madat ai ni nga ai, sara hkam ja nga ni, nga tsun ai ni langai pyi n nga yang, magam gun myit n pyaw ai. Rai timung, masha langai nhkawng, sara e, hkam ja nga ni, kaning gaw rai nga ni, ngwi pyaw nga ni, sara e, nang na mungga madat la na n-gun grai lu ai, kun dinghku galai shai wa nga jang, grai hpung masha ni shagrau ai marang e hpung up wa n-gun lu wa, anhte Karai Kasang magam gun n-gun lu wa, ndai lam gaw grai kaja lam re, shakawn shagrau ai lam gaw da, masha wa hpe asak shata masum galu shangun nga ai da. Ya ngai hpe nkau mi gaw mungga hkaw grai nyam ai, nga na tsun ai. Shanhte ni woi shan jaw sha ai mu she n rai nga tawng, masu na tsun ai mu she n rai nga tawng, shanyam ai mu she n rai nga tawng, rip grai na ra ai le i, tinang hpe woi shan jaw sha ai mi rai rai, shanyam na tsun mi rai, shakawn ai rai nga gaw i, n-gun grai lu ai le. Dai majaw shakawn shagrau na mu, anhte grai ahkyak ai. Masha wunawng wa gaw, "Hosana, Hosana," nga na shakawn shagrau ai zawn, dai ni hpung masha ni mu, tinang a wenyi kanu kawa ni hpe shakawn shagrau na grai ahkyak ai. Ya kalang mi na ala langai mi gaw, shi a kun dinghku hta shi a kashu kasha ni mung n hkungga ai da yaw, madu jan ni mung n hkungga, htingbu htingpyen mung n hkungga ai majaw, shi myit daw ai majaw, nta na nga gyit sumri hpe la hpai nna, "Wo, manu mana e sung ai lungbra ntsa kaw shi noi gumgoi gumhtawn si mat na hku shi hkyen ai da, hpun kaw gyit tawn le, manu mana sung ai de gumhtawn si na matu yawng hkyen tawn, du kaw magyi tawn, Gumhtawn ai hte si sa na, rai yang shi hpang jahtum hku na, nye madu jan nye kasha ni hpe hpung wa pyi set la ga, hpang jahtum hku na set na nga na shi hpung set ai. Shaloi, hpung kaw na num e ga shaga wa da, လူကြီးမင်း ခေါ်ဆိုသော တယ်လီဖုန်းမှာ ဆက်သွယ်မှု area ပြင်ပသို့ ရောက်ရှိနိုင်ပါသဖြင့် ဆက်သွယ်၍မရနိုင်ပါရှင် nga. Aw, mungkan ting ngai hpe kadai n hkungga tim ngai hpe, လူကြီးမင်း masha kaba nna nga, masha langai gaw nga nga hka, nga na shi, gyit si na nga sumri hpe raw taw da nna, nta de apyaw sha kabu gara hte wa mat ai da. Masha langai mi a shakawn shagrau ai ga gaw, asak hpe pyi shalawt dat ya lu ai, n-gun hpe shaja dat ya lu ai lam rai nga. Dai majaw dai ni, anhte a kanu kawa ni hpe mung shakawn shagrau ga law, tinang a madu jan hpe mung shakawn shagrau ga, kashu kasha ni hpe mung shakawn shagrau ga. Grau nna gaw, Hosana nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, Yesu Hkristu hpe masha wunawng Wa gaw Hosana nga na, shakawn shagrau, hkap hkalum hkap pang hkap tau la ai zawn, dai ni, anhte mung tinang a wenyi kanu kawa, tinang a nawku hpung, magam gun ni hpe anhte shakawn shagrau ga, tsawra myit mung madun ga, jaw nga ai lam, jaw sha ang ai, lu yang mung jaw sha ga, shingdu mung n kayin ga, tengman ai hku na dai ni, Hkristu hta rawt jat galu kaba wa ai ni anhte tai sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai re. Yesu Hkristu hpe gumra kasha kaw tsawm dik hkra shatun dat ai zawn, tsanlun lap ni taw nyap, i tsawm dik ai hpun nba ni hte nyap ya, labu ni raw nyap ya, namhtan lap ni nyap ya zawn, dai ni anhte nga mu nga mau ai kaw na mu, Yesu hpe shakawn shagrau ai zawn, dai ni Karai Kasang magam gun ni hpe mu anhte shakawn shagrau rai nna, anhte a kut hku hta shaman chyeju la sa wa ga law, ngu nna, tsanlun lap nhtoi masat laban hta Karai Kasang a hkrung ai mungga, ndaram mi wa hte n-gun jaw ai hku rai sai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lu makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosana 11456 re, dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosana 11456 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Shara kaw matut mahkai wa shaloi, tinang a mying majing hpe ka bang nna at wa ya rit, shaloi dai wa hpe hkap la na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.